Хватит. Ну, хазер. Скачать контейнер робототехника и кейли штампера, выращение шпала, жьяла конструкция, кейли программу язала. Робототехника теж гуман башлык, бездемне жетек выраща сыйныктан башлап, бул инженерлик фикрлөө мектебе санатады. Шунда юналеш бара биринчи сыйныктан башлап, хазыр мына 6-нчы сыйныкларда шундай массовый рывышта, она не выборочная на голове. Бірінші ғылыман ештігі үшін біз башладық Лего шirketінің набырлардан тағда түрлі ештігі мақсус набырлар бар. Бүгінгі күнде алар сатылан Лего өзі компания Россия базарынан кетсе де набырлар сатылар табы болады. Хәтті Қытай аналогларынан шегера башлады. Шегера барады. Башлангыч мектепте ол намындек форматтан набырлар. Анда бара гади Лего детальларына бала Лего Сити, жиялы бирөзелер. Күбесенде таныш келер, алар өчен бу енді бітіна білмеген юналеш түгіл. Но тіп айырмасы мында бір электроника. Демек смартка, ол роботның компьютері, ол таташа Bluetooth арқылы я планшетка, я ноутбукка. Хам ол шыбықлар арқылы түрлі двигателі, хам датчиклардан юнәлтә. Демек балалар на бұл конструкция алсақ, біріншілерден намылы вездеход жиялар. Ноутбукта махсус блоклар тізіп, то есть код изгоняющий язмыла, просто надо махсус блок, начало программы, включить двигатель с такой-то мощностью, 1 дорога штука 2 секунд, машина блокларный тізіп, там программа сумасал, набор робота, демагбар мотор, двигатель, реальная передача арқылы текемәлген, таташкан там механизм ери башлы. Алар чему бит кызык, бірінен дәшебіксі сөзімі перекат ета Лего ойыншық әйді. Аларда көбісіне бар, но алар көбізе өйден. Мұнда енді шын робот шекілі. На бұл деталіктен мәселе мұнда лебедкасы әшлі, бұлына қызлар яраталы, мұнда шешер, балқақты, еші перек, качын шерек эстендау ғыза, махсус анда тауышлар нендер шегары бұла изображениялар, датчик арқылы, мұнда датчиктері, балқақты еші, оланы көрі, демек енді события происходит. Сәнгі еларда махсус пособиялар шекара башладылар, то есть мұнда инструкциялардан атуы, на бұл технологиялар үшіндері программа түзілген, болмасан 2-4 сыйныклар үшін педагогтар. Башлангыч сыйныкларда бізде бүгінгі күнде 100 бала бар. Стоматография шында дәреслерден 7-8 түркін алдың ештіріп, бұныша сыйным бала ереді. Анара 4-ші сыйныктан енді біз башлап, çünkü бұл набылын 4 ел өкітіп енді бала құяларына, бигадик құрына башларға бар. Намынды бірнеше ел әлік шекқан Lego Spike, Lego Education Spike. Бұлына махсус серия Lego Education, демек образовательный. Мында двигатель біргена болса, анда мысалы 4 двигатель енді ташықтырып болады. Механизмар енді машина болса, ол ереді, бірдала дала, машинды сақалдырақ, нені дыражат кранда стерланда, көтердачыға, шынды механизмар тізелер. Hem енді 6-ші сыйныктан башлап, 7-ші сыйныктан түрлерінде градациялар бар. Енді Lego Education Mindstorms EVA3 аталады. Анын ішінде ол көптенен 13 жылдан берілет сатылар, kullanılар. Анын ішінде көбірек пособиялар. Hem мына біраз мисалар біз бала жидан көзіп, іштәдіп көріп. Бұл мәселен бізде манипулятор аталар. Демек, на екі наборында kullanışta дастан ол калибровканы өзі, ұза. Ondan sonra biz kullanalım şimdi. Mesela bu koltukta mesela iskada kurtarıp şerifler tam temadan захват alan yapar. Biz bu bağlardan именно
проект işçenligi namıdır proyektler alet yasılar. Bu robotun bizde hatın kıları yapsalı çünkü bu deney işleri atagan robot bu maksus programı boyunca namıdır зигзагообразное движение вырастает и она радиоbarına kuradı prям если центральная жена то будет как она будманın başmağın Туряны? Курали на будет разу датчик у стекла забирать или когда шунун bilen yaratılır bu şey. Anlara Hakan'da yukarı sınıflar için elektronika yönelişi anne bilen şimdilik mikroskemalardan indi türlü tezeler bağlar. Bu yöneliş ben kubra burada kilise çıkışta bölümcen tanıştık. Hem birinci yıldan bizde 2 yılında çıkanlar 5. 6. sınıflar bizde fizika, matematika yöneliş sınıflarını açtık. Onlar için bugün atılığında injenerlik işi yöneliş olmaz böyle, bütün sınıfları. Anda biz mesela 5. sınıflarda bu istemem 2 matematika, dersi 1 fizika, kızıklı fizika formatındaydı. 5. sınıf programması tuğul, indi jeneralikten formatında fizika öğreniyorlar hem injenerlik kursu. Anda işler nabır bilen başlıyor, onlara kuşalar elektronika, hem bayıl kısmına aldık, kvadratopter yönelişi bağlar bir kızıksınal, çünkü bu yöneliş hazır aktualite de indi zamanşa da o yöneliş, demek bu karab onu upravляет только на тугой, алар махсус индашен код bilen программа yazalım. Hem mesela некоторые тесты махсус biz işte başlıyoruz şimdi mesela площадкада буланы 1 метр mesela инструментар шектера, анда bir махсус камера, bu biraz mayuk mol программное тездение nedir? Траектория boyunca işlerge tiyir. Hem onun boyunca da yarışlar da var, onlarla spor uğraşı var, şunlardan trasa tezeler, hem nabor kvadrokopter işe uğraşı tiyir şahar. Bugün kadar perspektif yöneliş. Hem kaykanda namada ben aytımında programma alау bara bloklar bilen, nedir? Jinaşı bloklar tezeler, naborda indi kımna informatika yönüşünden bakın tanış skiliç tilinde, indi bloklar vertikal ravişte, tekstli bloklar var, no indi aldan azır. Bu naborda indi şen programlау Python tili var, alар indi üzeri kod yazıp, şen programistlar şekilde programma yazar. Bu kvadrokopter дошел к КД программаларına. Na kıskaca şu birak yönelişlerini açıp bular. Hem istemem bu yönelişler uğurluğuna programmирование sana atadık. Ondan da kompüterle programı tezip oyunlar ne tezip yazılar. Кружок кебек дайстан тышыны алып барасыз. На башлангычларда дәрестән тыш 5-6 сыйныф арасында бар физмат сыйныфлар, алар өчен ул мәҗбүри. Инде программага кертелгән. Расписание. Ну, җыелды шулай. Бу бит түләүле курслар әйме? Ая физмат сыйныфлар өчен дә бу башлангыч сыйныфлар өчен бу түләүле. Түләүле. На bir şey kadar. Şunlardan indi jivanları akşamı değil mi? Ana jivancı bir alarak kireye Ну, без потенции başlarını kalmadı. То есть in jeva başlardan bu kondisyonel задачники televizyon gazetede bir klub uzun bu yine şey bulardan ayık. Ну, yine şey namazı bular bu şeylerinde. Na bu mesela anda mahsus kitapçası da var skemalar bilen. Tuğuz sum bir nabor teraydı. Bular gibi mesela 16 mı? Ну и başlangıçta injinerlikten cevap başlık tutuyorlar. İnşallah bu seferden de. Sizgin alıp barasın mı? Yani bütün kuşlarda alıp baralar mı? Biz buna vaziyet günahçılığın başlardan hazır başlangıçlarda bizde matematik okutuşlar var. То есть инде анда бик катлаулы инженерлык bilimler gerekli. Анда bütün ne için nalegi biz
следующий почитаем, çünkü anda bir yaşı indi Z programı var. Bağlamına hatta paralel da oturttu bulan verse mesela instruksiyası iki ilişki bölünler, verse kalgasın, verse başlam tezi anlara birleştiriyor. Şuayla başla bulan mesela Тугеrakta 20 olay girse de bununla bu başla bulan. Demek ki Vadim Kutuş'tan alıp baralı. Özleştiri bular. Başlangıçlar için anda bir jinel. Anda azına telek olsa özleştiri alır. Hatta mahsus kurslar da var hazır internette, Foxworth'un bazısında. Zaten alar kubrak başlarında azir instruksiya tezide. Onlar indi biraz şalagaş üzerine sıra bular çıkarmışlar. Bu azir instruksiya da bütün sıra. Потушив периоды bağlamdan güzel de yerini alır. Mesela bir ders aldan yerini bırak. Mesela studentler ona şöyle. На начальный этап Булай и Burada nişe baba var, bir karupka. Ну, я так предполагаю, на богоне, но и кишер işlete bulanda ana naşın. Özellikle takimite ikişer bala, ama na takimite de rolga bularda. Mesela birisi kubrak yarata jirga, konstruktör bulandı. Birisi kubrak yarata programatı zegaru programatı bulandı. Ana alır alışını alır ne çıkmışlar. Mesela buluşarda alan mesela jiganta da sekreterler взгляд товара, потом Программисы var mı? Что программировать? Она именно это убедительно, она başka bir математику işte referent alfamla fikir üzleştirdi hazır niçe yıl aldı. Арбитровый компьютерная программа, что стараюсь писать этапы действий пошаговые. Var anda maksud birinci jiberganda anda самоучитель солайtan manda basılır. Ana rende sağlam bulanda biraz sentiment modeli anda блок. Onun mesela пособиялар da çıkan bilir что se забыть констант. Результат hazır maksud пособиялар. Ne Питон. Питон? Смогу экранерным. Отсекать. Мында улташы звено скрыч, а başlangıçta ala üzeri вообще говоря блочный блок. Потом sözler de yok. Блок изображение бар, блокта. Şularına gelen yazıp alıyorlar. Тегенде сүзләр дизергә кирәк икәнде. Мында инде Лево, право движение var. Шулай әйме, аналитика датчика, mesela включить двигатель әйе, код әйе, бір оборотка. әйе. Анары движение Наш цикл mesela пока датчик будет показывать меньше 15, anda berapa salgan. Робот алга перекатita, sudah ada pada mesin. Şunu da rapordan başlayalım.
Ага.